Buat perkedel jagung yang kriuk yuk, resepnya ada di akhir video. Check it out! Pertama kita sisir kasar jagungnya dulu ya jika sudah selesai, kita sudah bisa prepare bahan yang lainnya. Ada bawang merah, bawang putih, daun bawang, cabai merah besar diiris tipis, tepung tapioka, tepung beras, kunyit, ketumbar, kaldu ayam dan kaldu jamur. Jangan lupa sebutir telur. Oke, kita campur bahannya. Pertama kita campur bawang merah bawang putihnya ke dalam jagung yang sudah kita sisir kasar Setelah itu masukkan daun bawang yang sudah diiris dan cabai merah besarnya Kemudian kita masukkan tepung tapioka, tepung beras, kunyit, ketumbar, kaldu ayam dan kaldu jamurnya. Lalu kita aduk rata ya. Jadi untuk takaran resep perkedel yang saya buat ini, saya menggunakan dua tongkol jagung. Jadi misalkan kalian mau buat perkedelnya dari 4 tongkol jagung atau 6 tongkol jagung artinya jumlah takaran bumbu-bumbu dan tepungannya itu ditambahkan juga ya menu ini simple dan pastinya disukai banyak orang oh iya Selain perkedel jagung, biasanya orang menyebutnya itu bakwan jagung. Nah, ini sudah merata, kita tambahkan sebutir telur. Nah, adonannya jangan ditambahkan air ya, cukup telur sebagai perkatnya. Jadi, perkedel modelan seperti ini yang lebar dan crunchy, katanya itu seperti yang ada di Manado. Nah, ini sudah selesai, sudah siap kita goreng di minyak panas yang banyak dengan api yang sedang. Jangan lupa, adonannya dipipihkan ya saat di wajan. Nah, jadi deh, ini kriuk banget. Jangan lupa di recook ya. Siap-siap screenshot resep. Ini dia. Bye-bye.